Nah, tembak, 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 tembak. Tuh. Geledek, geledek, mana geledek, geledek, geledek ini. Heh, gila, kalah mulu gua. Ayo tembak, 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 terus tembak. Hah. Zeus, Kong Zeus, mana Kong Zeus? Kong Zeus. Hah, elah. Ayo tembak, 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 terus, tembak, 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 terus, Ngapain tembak, Om Yung? Sendirian baik. Tembak, terus, tembak. Aduh, tembak, tembak, tembak. Ngapain Om? Hah, Ya, main Zeus. ah, elah. Kalah mulu ya? Gua lagi kalah mulu ini, apalagi yang gue jual ini ya? Tenang Om, mau punya kenalan. Serius Dukung lu? top chair. Bener lu. Iya, mau kagak? Boleh, boleh, boleh. Caranya gimana? Ntar gue pesenin bukunya online. Pesan Online? Iya, pesan online. Gue coba dah. Gimana ini? Pesen dulu ya. Nah. Mana tuh lama bener ini? Sabar Om, lagi di jalan. Sama juga dukun online. Bohong kali lu ya? Kagak, mah bener Om, top chair. Mana dari tadi gue tungguin nggak datang datang. Tenang, lagi di jalan ya. Tuh kan, dateng kan? Selamat malam. Malam, Pak. Dengan Bapak Kipri. Betul. Oh, tadi pesan dukun online. Betul. Oh. Bener juga lu. Saya bisa mewujudkan kemenangan. Gampang itu. Bola. Siapa yang mau dimenangin? Hah? Ini, Pak. Gampang itu. Kasih, Bisa Bang. diatur. Yoi. Biar menang, Mbak, dia, Bang. Gampang. Kalah mulu mbah tuh. Ya, ini, aduh, akunnya lagi mampet ini. Tenang, saya buka. Terus caranya gimana mbah? Nah, ya. Oh, untung ada air. Saya jampe-jampe dulu. Apa, Pak? Bener, Om, tenang aja. Eh, meragukan saya? Enggak. Bujuk, bujuk. Nah, Depok yang banyak. Ntar bakalan menang. Oke? Bener nih. Bener. Udah lepek begini nih. Tenang. Tenang. Lu kalau mau Depok harus puluhan juta. Ntar menang. Langsung oke? nih. Berarti Iya, langsung menang. Langsung. Dijamin kan, Barcode Pak? dulu. Hah? Dijamin kan? Jamin. Barcode dulu dong. Eh, nggak mau bayar lu? Bayar tetep. Tenang, Om. Iya. Tiga kali lipat. Bentar. Dia ini udah pernah. Dukun kayak orang Madura. Udah kita kayak ngomong lo. Udah, oke. Aman. Sip. Sukses ya. Makasih, Mas, ya. Oh, Makasih, Mbak, ya. Tangan lu. Aduh. Oke. Bye bye. Hati-hati, Mbak. Yo. Kira-kira manjur nggak tuh? Manjur. Coba. Manjur nggak nih kira-kira dukun? Bener, manjur. Masalahnya gue udah lepek. Udah gue barcode tuh, duit gue udah hilang. Tenang aja, Om. Gue coba nih ya Coba. sekarang ya. Bismillah. Jangan bismillah apa main beginian. Coba ya. Langsung aja langsung. Terus lagi. Tuh, kan? Iya Bener juga kan? Nggak percaya sih. Hebat juga nih dukun. Bukan main, top chair. Kong Zeus, Kong Zeus, menang lagi, gua menang lagi, Kong Zeus, Kong Zeus, menang lagi. Menang lagi, gua, Kong Zeus. Buat teman-teman, coba kalian lihat dan perhatikan orang itu. Gara-gara judol, dia jadi hilang kesadaran. Jadi lupa sama diri sendiri. Alias gila. Makanya jangan sekali-kali main judol. Kalau gak mau kayak dia no. Tuh ngomong sendiri tuh. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Coba lu lihat tuh mereka-mereka yang atuh gila, Yang atuh ngomong sama tembok. Aduh. Itu semua karena judol. Judol itu bisa membuat hilang akal sehat. Makanya ayo kembali ke ibadah. Jangan main judol, kita tinggalin dah. Judi apalagi? Judi menjanjikan kemenangan. Judi awal dari kekalahan, judi awal dari kemiskinan. Lihat mereka. Kasihan kan? Pada gila gara-gara judol. Gara-gara gua bohongin. Gua bohongin biar pada menang katanya. Mana ada judol bikin menang. Makanya cari rezeki yang halal, Bro. Yang halal. Jangan percaya deh sama yang begitu-begituan. Oke? Yang halal. Nggak usah main judol. Ya nggak? Makanya jangan kayak Mereka. Berhenti judol. Ada banyak sholat. Kalian rasain lu gua kerjain. Gua udah sering lu pada maksa. Sholat, sholat. Gila. Gila.